Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gerçek hayatta, yani şu an bunu gerçek hayatta zannedin, Minecraft. Ama ormanda kalırsanız ne yapacaklarını söyleyeceğim. Ne vuruyorsunuz Zeynep ya? Evet arkadaşlar, ilk öncelikle odun toplayın. Ama eliniz ağrıyacağı için bir çubuk bulun. Artık çubukla ya da aman bu sopa. Bakın burada sopa yazıyor. Sopayla bunu kıracaksınız. Ama sopa kırılırsa, hatta kırılmaz, böyle bunu bir tane kırmış olursunuz. Ve odunlarınızı zaten siz bunu odun sayarsınız. Şimdi gidin, ilk önce küçük bir ev yapın. O da buraya yapın işte. Oo. Evet. İlk öncelikle ev yapın. Ev yapmak yani çok evde kalmanız için şey yapacaktır. Ve sonralıkla yatak yapmanıza gerek yok. Ama biz Minecraft olduğumuz için yatak yapacağız. Zaten siz yatak yapamazsınız ormanda. Yaparsınız da biraz zor. Kuzudan biraz yün alacaksınız. Biraz yün keseceksiniz. Ama öldürmeyeceksiniz. Onun yünleri çıkmaya başlar. Ama zamanla Ama biz öldüreceğiz mecburen. Bir dakika arkadaşlar, geliyoruz hemen. Zeynep, o kuzuyu öldürme. Evet arkadaşlar, geri döndük. Ve kuzuları öldürmeyeceksiniz. Yanında bir makas varsa makaslarla bunların şeylerini kırpacaksınız. Ama 2 kişiyseniz 2 tane yapacaksınız. Orada bir tane daha kuzu gördüm. O 3 tane, bir tane yatak yapabilirsiniz. Ama Minecraft olduğunuz sürece. Bir tane çıktı. Sen nasıl bir kuzusun? Bir tane veriyorsun. Hı? Bakma bana öyle, yürü git. Ölmedi maşallah. Orada bir tane daha kuzu vardı. 2 tane bekleyemeyeceğim kuzucuk. Yanınızda makas varsan alabilirsiniz. Artık yatak yapmaya hazırız. Ay, çok kasıyor be. Şimdi evet, biraz daha gidip odun toplarsınız. Biraz daha toplayın. Yünden belki halı yapabilirsiniz. Yani ama bak, size gerçek hayatta söylüyorum, Minecraft'ta değil. Böyle onu yere serersiniz. İşte güzel bir şey olur. Şimdi ve sonra sopayla biraz daha odun yapın. Zaten şunlardan biraz. Hadi, bunu çıkmadı sana. Minecraft artık ne yapalım, değil mi? Kıralım. Eliniz biraz acıyacak. Tabi bu kadar hızlı kıramayacaksınız. Şöyle 2 saat böyle olacak. Mesela böyle olacak. Şimdi kıralım odunlarımızı biz ama. Siz odun kırarsınız artık ormanda kalırsanız. Kırın. Ve ne bulursanız yiyeceksiniz çok açsanız. Ama böyle bildiğiniz bir şeyse. Yani bildiğiniz bir böcekse, zehirsizse onu yere alıp hop ağzına atacaksınız. Tabii burnunuzu tutun. Belki tadı kötüdür. Hani şuradaki kuzuyu da kırpalım. Hops. Evet, 9 tane yün. Şimdi 16 tane de odunumuz oldu. Tabii siz de kaç tane toplarsanız o kadar. Ama Minecraft'ta 4'er saydığı için. Oha. Zeynep, kaç tane çubuğumuz oldu? Sopamız, pardon. Ya ben bunları çubuk zannediyordum, sopaymış. Yarım suya düştü. Zeynep, neden karışık koyuyorsun? İnsan şöyle yapar. Kır şu crafting table'ı. Kırdın mı? Neden bunları bir arkaya koydun?
Onu da anlayamadım pek. Adam her şeyi yaptı. Ay yemek de. Keşke kuzulara binebilsek. Keşke. Ama neyse. Kuzu kaçarsa kaçsın, zaten ihtiyacımız yok. Benim odun ye... Ben de... Orada bir tane de odun var, yanlış koydum. Ya da abi odun kalsın burada, çıkarırız geliriz. Ama sakın buradan başlama, buradan başlayalım. Çünkü oradan başlayınca çıkamayız. Yani buradan başlayalım. Dur, ilk Zeynep odunun var mı? Çabuk bana yatak yapacağız. Kaç tane odunun var? At bana hepsini. İnşallah yapabileceği kadardır. Kaç tane odunun var? Bak akşam oluyor. Oha. Aha bir de bu nerede geçmiş göremiyorum. Oha 2 tane yatak yapıyorum. Arkadaşlar neden yataklar böyle derseniz çünkü biz yeni bir güncellemeyle gelen Minecraft'ımızı yükledik. Böyle bir Minecraft var. Böyle çok değişik. Böyle yataklar falan. Zeynep yattın mı? Yat artık. Yatsana. Ne oluyor lan? Ha böyle mi yapalım yatakları? Tamam. Zeynep. Oğlum nereden ok atıyorsunuz? Oha. Bir dakika. Bakın şurada iskelet. Zeynep. Ben ölüme gidiyorum, bay bay. İşte gidiyorum. Bir şey demeden, şikayet etmeden. Çek git lan. Abi sen de bir ok atmazsan çok... Zeynep kaç. Kaçma bana. Zeynep kılıcını bana ver. Onun okuduğu mektebi. Çabuk bana o kılıcı ver. Ve ben de bütün eşyalarımı koyayım. Şu an gaza geldim. Sakın yatağımı kırma, o benim yatağımı. Bom. Maalesef bu şeyi Creative'den almak zorunda kaldık. Çünkü size tanıtıyorduk. Okçu bir rahat vermedin. O yüzden senin bu evde ne değişik oldu ha. Nerede lan o? Bazen okçudan da oku düşebiliyor. Aha, oradakiler benim acım. Aldı. Oyun kastığı için. Allah. Evet tabi siz ormanda gittiğinizde iskeletor görmeyeceksiniz. Ben size şurada başka birisi de geldi. Savaşmak zorundasınız. Ya savaş ya da ölüm. Sen de geber. Ne çıktı be. Şimdi bunu yerim. Zeynep bak okum var. Okum. Bakın şimdi bu oku kendime sokacağım. Gördünüz mü? Kendime soktum. Çık şunu alalım. Al. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. İkinci şeyimizde göreceksiniz. İkincisi de gelecek. Ormanda ne yaparsınız? Ve kendinize iyi bakın. Bay bay. Bir dakika şunları da koyayım. Ve bay bay. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.